Ассаламу алайкум. Вуй цхьа кху чохь? Ва алайкум ассалам. Ву, ацига ваха, со иццахь ву. Всё, понял. Опа. Бескола, чему я сад бакса хитрым бакса. Так, хьин ца веса, цхьа ящик салют. А, да, нормально всё. А, хьо вуй. А хӀун дан цхьа реза воцуш, бат сеттош? Хьоьга ма дарра дийци ас. ДӀадаханчу шарахь ахь йина йолу реклама дагайо? Йо, дера, зато ван мощный реклама яра кхин. Вообще результат ца йира цо. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Алла КВН-с реклама йина туькуь. Йо. Валла, хьай кура кӀелахь кхо сан богий вай. Проблема яц. ХӀинца а вола. Давай. Давай. ХӀинца ас дӀа ма. Доккха ма дуй иза, Ӏумар, хотя бы цхьаъ ваца веза. Эш дош балхил Ӏумар КВН-с реклама йина туькуь. А, ю? Сан хӀун еза, ха, ладувгӀа? А. Кхузахь кхоьш Кремлехь гур йолу салют ю вай. ХӀа, ваша, и вайгахь цхьаъ бен яа яцара, иза резиденци дӀаяьхьна. Сабар дел, хӀа? ХӀара йон, кхузахь кхоьш Пятигорскехь гур яра. Дика ду тӀаккха, Подмосковьехь кхоссар ю аса. Мегар ду. Ас хьайна ахча ца делла, Ӏариб. Ахь вообще пал бийр хилла суна. Вайна чу йош, къаьда ма ду. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Ӏумар КВН-с реклама йина туькуь. Ю? Сан йолзучун день рождения ду, подарочный салют ю вайга. Ай, тебе повезло, брат. Гарем. Баркал, ма борз ю со. Ну что, хон, из-за твоей рекламы я ничего не продал. Ас совет лур ду хьуна. Хьайн рекламе ца гӀай. Гамбургер йохки, бургер йохки, цхьа де. Ас сан ду хьуна, махкас дукха реклама шен, массан пайда хилан. Соьга ма дийца. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Вала, васа реклама йина туькуь, салют сервис. Ю? Ас дияр туькан чуьра сан пайда боцуш бац кху чуьра салют? Не, яц дера. Вайнаш чӀогӀа качественный ю, хьуна магар. Хьалу а даккха. Мел еза хьуна? Пхи. ХӀа, хьан эца. Короче, ас хьоьга кху чохь реклама йойтуш яц. Со кху чуьра рекламе веана вац, суна цхьа ши салют хьалойсур, хьан вайта? КӀентий, ассаламу алейкум. Ва алейкум. Суна хӀун салют езар хаьий шуна? Лекха хьала яхана дуй? Иккха-иккхана цунах цхьа хаза дог хила юкъа стрела дӀа а бахана, чтобы наверху было Зарема, а лахахь чка. Ва суна хаза дац, а, сан дийр ду, аравала кху чуьра, пайда боцу стаг. И ас шуна дитар дац шуна. Дика ду. Так, хьан верзал хьо, туька дӀа а йолу. Вала, а тӀе ши салют йохка суна. Аравала кху чуьра. А, вахка со кху чуьра, аьлла, цу тӀе даьлла. Аравала ца боху ас хьоьга. Цо хӀун йийр ю? Хьайга аравала аьлча, дӀа аравала кху чуьра. Всё, всё, всё. Суна хьо мича Ӏаш ву, хьан? Со кху чу Ӏаш ву. Ас цундела боху. Давай, давай. Суьйда хилла сан, хьан йоза мегар дарий? ХӀа, со цхьаьна серьёзно дуьйцуш ю. Хезий йиша, номер лур яцара? Собар яра, кӀант, йиша яц хьуна. Хезий йиша? Хьо сайн машинан генвер вацара, со хьайн номер лур ярий? Суна ца оьшу хьуна. Фу, ма йоккха движение, собар де, тӀаьхьа вас ваьзна дара ду вай. ТӀаьхьа, хӀун сан номер всё равно хууш ю. Хезий, брат, собар де цкъа. ХӀа, ладугӀу шуна, брат. 2 сахьт хан ю со кхузахь лаьтташ волу. Телефон ю соьгахь диканиг. Ахча ду, машен ю, но цхьа а йоӀ кхузахь реза хуьлуш яц суна. Ткъа хьо нарас хӀотталуш хьайла йоӀ реза йолу. Хьайн секрет йийцай суна? Хезий, брат, зудбершна машен ца еза, зудбершна ахча ца деза, зудбершна телефонаш ца еза. А хӀун еза царна? Зудбершна яа ма еза, брат. Вай связехь ду хьуна, Дала мукъалахь. Уф, вай, ма шел луш ву со. ДӀавала, хӀума дац, вай суши чу дӀа ма кхаьчна, цхьацца горячий ролл чу ластур ю, тӀаьхьа дикар ду. Хеза шуна, кӀентий, проспекте дӀадогӀуш дуй шу? ДӀадогӀуш ду. Брат, ца оьшу, дай реза хила, дӀагӀо, дӀагӀо. Цхьа хӀума со даха тӀехь вай? ДӀавала, хӀума дац, дӀагӀо, дӀагӀур ву ши. Вежарий, проспекте вахьа доьлхуш дац вай? Дай реза хила, брат, дӀавала, собар де, дӀагӀо, дӀагӀо. Адам, ца оьшу, ца оьшу, дӀагӀо, брат, дай реза хила, баркалла, дӀагӀо. Адам, со шел луш ву. ХӀума дац, жима са гу вай ши. КӀентий, хьадуьйлаш проспекте вахьа дуьгу шу? ДӀадогӀуш ду. Ца оьшу, собар де, ца оьшу, ваша, дӀагӀо, дай реза хила, цхьа хӀума дац, дӀагӀо, дӀагӀо. Коьртана дика ма вац хьо. ДӀавала, а хӀун до переживать деш, дӀагӀур вай шица. Ва, рух вай ши везаг, ва, дӀа ма вола, брат! Хьакхеча, цхьа чу вошун со. Доктор, муха иза? Хьо мила? Со аша операци еш чу шича ву. ХӀа, цу шича ладогӀал, иза чӀогӀа сложная операция ю. Но вай, вайга далуш дерг деш ду. Самагатде, гӀоле хир ду, да, ма мегар ду. Вообще самагатде, вайга далуш дерг дийр ду вай. А доставщик мичахь Макхалш? Со. Хьо вуй? А, Макдрайв и крылышко ши ду. А, всё, хер. Соус чуьйлар еш? Дилна. Хьо мила ву? Шича ву. А, вай далуш дерг деш ду, ма мегаш дуй? Самагатдела. Хьадуьйла, вуьтий, хьаен! ХӀун ду, хӀума ца хилла цунна? Цунна хӀума ца хилла, крылышкаш кӀезиг заказать дина, лакха дӀавора кӀант. Доставщик, дӀавора! Хазин, доктор, вон со. Вон бер, цхьа чун бер, цхьа байк торта ю. Хазин, брат, шуруп, болтыш чуа ю вайга. Яц дер, магазин детских игрушек ма ю. Это ба, фиксики ба. Ю, ю. Кто такие фиксики? Большой, большой секрет. А, ю де. Авол хьагай. Авол, элак повторить дой. Любой хӀума повторить док. Аво. Хазин, дага, сай, не, не, да, мо, жо, док, я, да, я, суна. Хазин, дага, сай, не, не, да, мо, жо, док, я, да, я, суна. ДӀаоьцу ду. Аш ду бо дӀаоьцу. Ача бо, аш бо дӀаоьцу ду бо. А яр хӀу ю? ХӀара бераш прятки ловзуш домик ду-кх. Цхьа минотан деве вара. Цхьа проблема. А вола дотта. Хьо мича ву? Суна хьо гуш ма вац. Да, да, да. Хьан гучу валийца? А чо за тет? Давай, дика ю. Ай, ва касу. Доктор, хӀун ду цигахь? В общем, сан чӀогӀа шийла кхаъ бу. ТӀаккха? Вай цӀахь кальянаш вейпаш запретить йина. А, хӀун кальян юьйцу, накъост, тхан шича муха ву цигахь? А, шича хӀинца выписывать веш ву-кх вай. Салавди! А чтобы преобразить Ваху, мы отправляем его в мужской магазин одежды Head Club. Ваха? Ага. Терпение уже на исходе. Встречайте, Ваха Старопромысловский. Ваха, вам нравится ваш новый образ? Сан флеш мичахь ду, йо? Мы сделали всё, что могли. До новых встреч! Let it go, let it go.